Ma tha daoine airson dol a-steach gu Teagasg, chanainn-sa thèid a-steach gu na sgoiltean an toiseach, feuch is faigh a-mach ciamar a tha e a bhith ag obair anns na sgoiltean. Dèan cinnteach gu bheil thu a' dèanamh tòrr obair leis a' chloinn, ged a bhiodh na sgoiltean, ma tha e comasach sin a dhèanamh, no 's dòcha dol a-steach gu diofar clubaichean air an oidhche, no clubaichean aig deireadh na seachdain, rudeigin mar sin. Ach dèan cinnteach gu bheil e a' còrdadh riut a bhith ag obair leis a' chloinn. Air sgàth 's, ma tha sin a' còrdadh riut, thig a h-uile càil eile. Ma tha cuideigin ag ullachadh airson tighinn a dh'Obar Dheathain, mholainn dhaibh gum biodh iad air ùine a chur seachad ag obair còmhla ri clann is gum biodh eòlas aca air cò ris a tha e coltach a bhith ag obair còmhla ri clann ann an suidheachadh sgoile no 's dòcha gun cuidich iad le buidheann Brownies no Scouts no buidheann sam bith eile. Ach tha e gu math cudromach gu bheil iad cleachdte ri bhith timcheall clann agus gu bheil an eòlas sin aca. Ma tha fios agad gu bheil thu airson teagasg a dhèanamh, tha e uabhasach math cothrom fhaighinn airson a bhith a' dol a-steach gu sgoil, no teagasg fèisean, no rudeigin airson eòlas fhaighinn a bhith ag obair le clann bho aois sam bith, dìreach. Fiù 's a bhith ag obair le inbhich, tha e math dìreach cothrom sam bith as urrainn dhut fhaighinn teagasg. Chanainn gu bheil dol a-steach a sgoiltean, mus cuir a-steach airson teagasg, gu bheil e feumail son tha e a' sealltainn dhut cò ris a tha sgoiltean coltach, cò ris a tha e coltach a bhith teagasg cuspair a tha thu a' dol a theagasg, cò ris a tha e coltach a bhith dèiligeadh ri sgoilearan. Agus smaoinich mu dheidhinn rudan a tha thu air a bhith a' dèanamh a thaobh bhith ag obair còmhla ri òigridh, obair ann an coimhearsnachd, obair ann am buidhnean. Is ciamar a b' urrainn dhutsa na sgilean proifeiseanta a th' agad a chleachdadh anns a' chlas agus sin a bhith na bhuannachd dha na sgoilearan a bhios agadsa. Airson daoine òga anns a bheil ùidh ann a bhith a' teagasg aig ìre sam bith, gu h-àraidh ìre àrd-sgoil, mholainn dhaibh smaoineachadh mu dheidhinn teagasg tro mheadhan na Gàidhlig.